Hari ini, mari kita mempelajari masuk hari pengampunan dosa melalui asal-usulnya dan perkara rohani yang akan diberikan kepada kita melalui perayaan ini. Hari pengampunan dosa bermaksud untuk mengampunkan dosa kita. Sambil ingati bahawa bapa dan ibu mengalami penderitaan serta kesakitan sebagai ganti kita. Harap agar kita tidak menjadi hamba dosa atau mendekati dosa lagi, tetapi mencapai pertobatan yang sebenar melalui hari pengampunan dosa pada hari ini. Mari kita lihat buku Jefanya, bab 3 ayat 18. Tuhan berkata, "Aku akan mengumpulkan umat yang pilu mengenangkan hari perayaan." Sini, hari perayaan bermaksud perayaan Tuhan. Perayaan dirujuk sebagai perhimpunan. Kerana itu ialah hari yang besar dan penting. Aku akan mengumpulkan umat yang berasal daripadamu, yang pilu mengenangkan hari perayaan yang telah menanggung beban celaan. Sesungguhnya, pada waktu itu aku akan bertindak terhadap semua yang menindas engkau. Aku akan menyelamatkan yang tembang dan mengumpulkan yang terbuang. Rasa aib mereka akan ku ganti dengan puji-pujian dan kemasyhuran di seluruh bumi. Pada waktu itu aku akan membawa kamu pulang, iaitu pada waktu aku mengumpulkan kamu. Aku akan menjadikan kamu termasyhur dan terpuji di antara segala bangsa di bumi pada waktu aku memulihkan keadaanmu di hadapan matamu sendiri. Demikianlah firman Tuhan. Mengenai umat yang menyambut perayaan, Tuhan berjanji dan beramal melalui Nabi Jefanya bahawa Dia akan mengumpulkan kita dan biar kita termasyhur dan terpuji di bumi. Namun, ada juga dikatakan bahawa sebelum kita terima kemasyhuran dan pujian, kadangkala kita akan dicela dan mengalami kesukaran walaupun itu adalah sementara. Tidak kira apa kesukaran pun, janganlah kita menganggap remeh terhadap hukum dan perintah Tuhan, atau merupakan kasih serta rahmat penebusan Tuhan yang besar bagi kita. Mengenai hari pengampunan dosa, kita tidak boleh lupakan sejarah kehidupan umat Israel di padang gurun pada zaman Perjanjian Lama. Dalam 40 tahun kehidupan di padang gurun, Tuhan menetapkan apa yang berlaku pada tahun yang pertama sebagai perayaan dan asal-usulnya. Seperti yang anda tahu, apabila umat Israel tinggal di padang gurun, Musa naik ke Gunung Sinai, betul? Menurut kehendak Tuhan, dia naik ke Gunung Sinai dan berpuasa selama 40 hari. Apabila Musa tidak turun selama 40 hari, mereka menyangka bahawa dia pasti sudah mati, kerana dia naik ke gunung tanpa makan atau minum. Mereka berfikir, kita kehilangan pemimpin. Kalau begitu, mari kita buat seorang pemimpin yang bawa kita ke Kanaan. Mari kita buat satu Tuhan. Demikianlah mereka buat sebuah berhala anak lembu emas. Mereka mencabur dengan anak lembu emas, minum dan bersukaria di sekelilingnya. Maka murka Tuhan bangkit terhadap mereka. Melihat umat itu menyembah berhala, Musa membuang dan memecahkan 2 batu 10 hukum di kaki gunung. Disebabkan dosa menyembah anak lembu emas, 3,000 orang Israel dihukum mati pada hari itu. Dan akhirnya umat Israel menyadari dosa mereka. Mereka mulai memanjatkan doa bertepatan dengan sungguh-sungguh.
dan berazam agar tidak melakukan dosa menyembah Tuhan lain lagi. Tuhan melihat pertapatan mereka dan suruh Musa naik ke atas Gunung Sinai untuk memberi mereka 10 hukum buat kali kedua. Itulah hari pertama bulan ke-6 menurut kalender suci. Pada hari pertama bulan ke-6, Musa naik ke Gunung Sinai buat kali kedua dan berpuasa selama 40 hari lagi. Hari inilah hari apabila 40 hari puasanya berakhir. Itulah hari ke-10 bulan ke-7 menurut kalender suci, iaitu hari pengampunan dosa. Memandangkan Tuhan memberi umat Israel 10 hukum sebagai tanda bahawa Dia mengampunkan semua dosa mereka, itulah hari yang sangat menggembirakan. Semua dosa dan kesalahan mereka telah diampun dan ditebus oleh Tuhan. Jadi, itulah hari yang menggembirakan bagi mereka. Apabila Musa turun dengan roh batu 10 hukum, dia menyampaikan kehendak Tuhan kepada umat Israel. Mengikuti perintah Tuhan untuk membina kemah Tuhan, iaitu kemah untuk menyimpang roh batu 10 hukum. Mereka mulai menerima bahan-bahan untuk kemah suci dari hari ke-15 bulan ke-7 menurut kalender suci. Gereja menerima semua bahan dan penamatan pembinaan tempat kudus berlaku pada tahun yang pertama dalam 40 tahun di padang gurun. Agar umat Israel mengingati peristiwa itu, Tuhan menetapkan hari ke-10 bulan ke-7 setiap tahun menurut kalender suci sebagai hari pengampunan dosa. Juga, 10 hari sebelum hari pengampunan dosa, pada hari pertama bulan ke-7, orang ramai meniup trompet. Ini bermaksud, hari pengampunan dosa akan tiba dalam 10 hari. Sucikanlah seluruh badan dan mintamu, janganlah terlibat dalam dosa lagi. Jadi, hari pertama bulan ke-7 ialah perayaan trompet. Dan hari ke-10 bulan ke-7 ialah hari pengampunan dosa. Hari ini ialah hari yang sangat diberkati. Apabila rahmat Tuhan seperti ini diberikan kepada kita. Memandangkan ada sesuatu yang Tuhan ingin kita ketahui tentang dunia rohani, Dia menetapkan semua perayaan ini. Memandangkan kita manusia tidak memahaminya sepenuhnya, Dia memberitahu kita sesuatu yang penting melalui upacara perayaan. Mari kita mencari kehendak Tuhan dalam hari pengampunan dosa di buku Imamat bab 16. Mari kita lihat buku Imamat bab 16 ayat 5. Dari umat Israel, ia harus mengambil 2 ekor kambing jantan untuk korban penghapus dosa dan seekor domba jantan untuk korban bakaran. Kemudian Harun harus mempersembahkan lembu jantan yang akan menjadi korban penghapus dosa baginya sendiri dan dengan demikian mengadakan pendamaian baginya dan bagi keluarganya. Ia harus mengambil kedua ekor kambing jantan itu dan menempatkannya di hadapan Tuhan di depan pintu kemah pertemuan dan harus membuang undi atas kedua kambing jantan itu, sebuah undi bagi Tuhan dan sebuah bagi Azazel. Salah satu upacara yang terpenting pada hari pengampunan dosa ialah imam besar setahun sekali memasuki tempat Maha Kudus dan memercikkan darah binatang di sana. Maksudnya, upacara pengampunan dosa dibuat setahun sekali. Ada satu lagi yang penting. Selepas mengambil 2 ekor kambing, imam besar mempersembahkan seekor kepada Yehova sebagai korban penghapus dosa. Dan dia meletakkan 2 tangan ke atas kepala seekor lagi, iaitu kambing jantan Azazel yang melambangkan syaitan. Mari lihat ayat seterusnya dan mengetahui apa yang ditunjukkan oleh upacara ini secara rohani. Ayat 9.
Lalu Harun harus mempersembahkan kambing jantan yang kena unting bagi Tuhan itu dan mengolahkannya sebagai korban penghapus dosa. Tetapi kambing jantan yang kena unti bagi Azazel haruslah ditempatkan hidup-hidup di hadapan Tuhan untuk mengadakan pendamaian. Lalu dilepaskan bagi Azazel ke padang gurun. Harun harus mempersembahkan lembu jantan yang akan menjadi korban penghapus dosa baginya sendiri dan mengadakan pendamaian baginya dan bagi keluarganya. Ia harus menyembelih lembu jantan itu. Dan ia harus mengambil peremparaan berisi penuh bara api dari atas mezbah yang di hadapan Tuhan, serta serangkup penuh ukupan dari wangi-wangian yang digiling sampai halus, lalu membawanya masuk ke belakang tabel. Kemudian ia harus meletakkan ukupan itu di atas api yang di hadapan Tuhan, sehingga asap ukupan itu menutupi tutup pendamaian yang di atas hukum Tuhan, supaya ia jangan mati. Lalu ia harus mengambil sedikit dari darah lembu jantan itu dan memercikannya dengan jarinya ke atas tutup pendamaian di bahagian muka. Dan ke depan tutup pendamaian itu, ia harus memercikan sedikit dari darah itu dengan jarinya 7 kali. Lalu ia harus menyembelih domba jantan yang akan menjadi korban penghapus dosa bagi bangsa itu dan membawa darahnya masuk ke belakang tabir. Kemudian haruslah diperbuatnya dengan darah itu seperti yang diperbuatnya dengan darah lembu jantan. Yaitu ia harus memercikannya ke atas tutup pendamaian dan ke depan tutup pendamaian itu. Dengan demikian, ia mengadakan pendamaian bagi tempat kudus itu kerana segala kenajisan orang Israel dan kerana segala pelanggaran mereka, apapun juga dosa mereka. Demikianlah harus diperbuatnya dengan kemah pertemuan yang tetap diam di antara mereka di tengah-tengah segala kenajisan mereka. Seorang pun tidak boleh hadir di dalam kemah pertemuan bila Harun masuk untuk mengadakan pendamaian di tempat kudus, sampai ia keluar setelah mengadakan pendamaian baginya sendiri, bagi keluarganya dan bagi seluruh jemaat orang Israel. Kemudian haruslah ia pergi keluar ke mezbah yang ada di hadapan Tuhan dan mengadakan pendamaian bagi mezbah itu. Ia harus mengambil sedikit dari darah lembu jantan dan dari darah domba jantan itu dan membubuhnya pada tanduk-tanduk mezbah sekelilingnya. Kemudian ia harus memercikan sedikit dari darah itu ke mezbah itu dengan jarinya 7 kali dan mentahirkan serta menguduskannya dari segala kenajisan orang Israel. Setelah selesai mengadakan pendamaian bagi tempat kudus dan kemah pertemuan serta mezbah, ia harus mempersembahkan kambing jantan yang masih hidup itu, dan Harun harus meletakkan kedua tangannya ke atas kepala kambing jantan yang hidup itu dan mengakui di atas kepala kambing itu segala kesalahan orang Israel dan segala pelanggaran mereka, apapun juga dosa mereka. Ia harus menangkungkan semuanya itu ke atas kepala kambing jantan itu dan kemudian melepaskannya ke padang gurun dengan perantaraan seseorang yang sudah siap sedia untuk itu. Demikianlah kambing jantan itu harus mengangkut segala kesalahan Israel ke tanah yang tandus, dan kambing itu harus dilepaskan di padang gurun. Semua dosa umat Israel selama setahun diletak ke atas kepala kambing jantan Azazel. Kambing itu membawa segala dosa itu ke padang gurun, menggembara dan akhirnya mati di sana. Dengan ini, semua dosa pun hilang. Setiap kali hari pengampunan dosa tiba, Tuhan memberitahu kita proses untuk memusnahkan dosa melalui upacara perayaan. Apabila umat Israel berdosa dalam kehidupan seharian, mereka bawa domba atau kambing kepada imam dan mengakui semua dosa sendiri. Kalau begitu, semua dosa mereka dipindah kepada siapa? Ke atas domba atau kambing. Lalu, imam mengorbankan domba atau kambing itu di sana juga. Selepas menyembelih binatang itu, imam memercikkan darah itu, dan dosa pendosa itu pun dipindah ke atas binatang itu. Dosa yang dipindahkan ke atas binatang itu disimpan di tempat kudus selama setahun. Tempat kudus menanggung dosa itu. Walaupun pendosa itulah yang berdosa, dosanya dipikul oleh binatang itu. Dosa itu disimpan di tempat kudus selama setahun. Prosedur ini dijalankan pada zaman Perjanjian Lama. Semua dosa yang dibuat oleh manusia sementaranya dibawa kepada Tuhan, yang dilambangkan sebagai anak domba dan tempat kudus. Kalau begitu, bilakah dosa-dosa itu ditebus sepenuhnya? Pada hari imam besar memasuki tempat maha kudus. Dosa-dosa disimpan selama setahun. Walaupun dikatakan bahawa dosa diampuni, dosa itu tidak kekal hilang. Dosa itu disimpan di tempat kudus selama setahun. Apabila hari pengampunan dosa tiba,
Imam besar memasuki tempat Maha Kudus dan memercikkan darah lembu dan darah kambing di sana. Pada hari dia masuk dan keluar dari tempat Maha Kudus, semua dosa yang disimpan di tempat kudus selama setahun akan pindah kepada siapa? Ketika dia meletakkan tangannya di atas kambing jantan Azazel dan berdoa, semua dosa akan dipindah. Walaupun Tuhan berkata bahawa kita telah diampun, dosa itu tidak hilang serta-merta. Dosa kita ditebus melalui prosedur ini. Akhirnya, kambing jantan Azazel membawa semua dosa umat dan menggembara di padang gurun lalu mati. Inilah cara untuk memusnahkan sepenuhnya dosa umat Israel. Apabila kita berkata, kita telah diampuni, ini bermaksud Kristus iaitu tempat kudus memikul semua dosa kita. Dan bukannya dosa hilang sepenuhnya serta-merta. Sudah tentu, dosa itu tiada dengan pendosa itu lagi. Jadi mereka mungkin berasa ringan. Namun, Kristus menanggung semua dosa. Pada hari pengampunan dosa, apabila imam besar memasuki tempat Maha Kudus setahun sekali, semua dosa yang telah disimpan di dalam tempat kudus dipindah kepada syaitan. Syaitanlah pemula dosa. Dia menggembara dan akhirnya mati, mengambil tanggungjawab atas dosa itu. Dosa itu kembali ke tempat asal dan dimusnahkan sepenuhnya. Tuhan biar kita fahami prosesnya melalui upacara Hari Pengampunan Dosa dalam Perjanjian Lama. Kalau begitu, tempat kudus melambangkan siapa? Mari lihat buku Yeremia bab 17. Yeremia bab 17 ayat 12 tertulis, takhta kemuliaan, luhur dari sejak semula, tempat baik kudus kita, ya pengharapan Israel Tuhan. Tuhan ialah apa? Tempat kudus kita. Pada hari biasa, semua dosa umat Israel dipindah ke tempat kudus. Beban, kepahitan, dan kesakitan dosa dipindah kepada Tuhan yang merupakan tempat kudus. Lalu dosa itu dipindah kepada syaitan pada hari pengampunan dosa. Tuhan berkata, dosa ini datang daripadamu, jadi kamu ambil balelah. Hari pengampunan dosa ialah hari imam besar memasuki tempat Maha Kudus. Hari itu, dosa kita diampunkan, dimusnahkan, dan lenyap sepenuhnya. Hal penting ialah Tuhan memasuki tempat Maha Kudus pada hari pengampunan dosa. Ini adalah sangat penting. Tanpa memasuki tempat Maha Kudus, dosa kita tidak dapat dihapuskan sepenuhnya. Kini, kita dapat faham betapa penting peranan tempat Maha Kudus dalam kehidupan iman. Sehingga hari pengampunan dosa, tempat kudus memikul semua beban dosa yang berat. Namun pada hari imam besar memasuki tempat Maha Kudus, dosa-dosa itu dipindah kepada syaitan. Jadi buku Yeremia 17 berkata bahawa Tuhan ialah tempat kudus kita. Selama setahun, Tuhan memikul semua dosa umat. Mari kita baca buku Yohanes bab 1 ayat 29. Pada keesokan harinya, Yohanes melihat Yesus datang kepadanya dan ia berkata, lihatlah anak domba Tuhan yang menghapus dosa dunia. Yohanes Pembaptis menggambarkan Yesus sebagai anak domba Tuhan yang menghapuskan dosa dunia. Tuhan, yaitu tempat kudus, menanggung semua dosa selama setahun. Sebab itulah Yohanes Pembaptis menggambarkan Yesus sebegitu. Tuhan terpaksa menderita untuk menanggung dosa kita. Kita berkata,
dosa disimpan atau dipikul dan memandang ringan terhadapnya. Namun, betapa derita dan sakitnya untuk memikul dosa itu. Hal itu dijelaskan dalam buku Yesaya bab 53. Buku Yesaya bab 53 ayat 1 tertulis, "Siapakah yang percaya kepada berita yang kami dengar? Dan kepada siapakah tangan kekuasaan Tuhan dinyatakan? Sebagai taruk ia tumbuh di hadapan Tuhan, dan sebagai tunas dari tanah kering. Ia tidak tampan dan semaraknya pun tidak ada sehingga kita memandang dia, dan rupa pun tidak, sehingga kita menginginkannya. Ia dihina dan dihindari orang, seorang yang penuh kesengsaraan dan yang biasa menderita kesakitan. Ia sangat dihina, sehingga orang menutup mukanya terhadap dia, dan bagi kita pun dia tidak masuk hitungan. Tetapi sesungguhnya, penyakit kitalah yang ditanggungnya, dan kesengsaraan kita yang dipikulnya. Padahal kita mengira dia kena tulah, dipukul dan ditindas Tuhan. Tetapi dia tertikam oleh karena pemberontakan kita. Dia diromokkan oleh karena kejahatan kita. Tuhan ditikam, diremukkan, dihina, dipukul dan ditindas. Tetapi kita tidak berasa syukur pun kepada Tuhan yang mengampun dosa kita. Kita tidak menghargai dia. Alkitab menjelaskan bahawa dia ditikam dan diremukkan kerana pemberontakan dan kejahatan kita. Mari kita sambung dengan ayat 6. Kita sekalian sesat seperti domba. Masing-masing kita mengambil jalannya sendiri. Tetapi Tuhan telah menimpahkan kepada siapa? Kepadanya kejahatan kita sekalian. Setiap hari, umat Israel memintahkan dosa sendiri kepada anak domba. Akhirnya, anak domba dikorbankan. Darahnya dipindah ke tempat kudus. Dosa dipindahkan ke tempat kudus. Tempat kudus menyimpan dosa itu selama setahun. Pada hari pengampunan dosa, apabila imam besar memasuki tempat maha kudus setahun sekali, semua dosa kita akan kekal diampunkan. Katakan anda membuat dosa pada hari pertama, bulan pertama mengikut kalender suci, maksudnya anda perlu menunggu sampai hari ke-10 bulan ke-7. Hanya selepas itu dosamu dapat dihapuskan sepenuhnya. Siapa akan menanggung dosa sehingga hari itu? Tempat kudus. Kristus, yaitu tempat kudus, menanggung semua kesukaran dan kesakitan. Dia disesah, dilutahi, dikhianati, dipukul, ditindas, ditikam dan diremukkan. Nabi menyatakan bahawa kitalah yang buat dosa dan menyerahkannya kepada dia. Mari kita baca ayat 7. Dia dianiaya, tetapi dia membiarkan diri ditindas dan tidak membuka mulutnya seperti anak domba yang dibawa ke pembantaian. Seperti intuk domba yang keluh di depan orang-orang yang menggunting bulunya. Ia tidak membuka mulutnya. Sesudah penahanan dan penghukuman ia terambil, dan tentang nasibnya siapakah yang memikirkannya, sungguh ia terputus dari negeri orang-orang hidup, dan kerana pemberontakan umatku ia kena tulah. Orang menempatkan kuburnya di antara orang-orang fasik, dan dalam matinya ia ada di antara penjahat-penjahat. Sekalipun ia tidak berbuat kekerasan dan tipu tidak ada dalam mulutnya, tetapi Tuhan berkehendak meremukkan dia dengan kesakitan. Apabila ia menyerahkan dirinya sebagai korban penebus salah, ia akan melihat keturunannya. Umurnya akan lanjut dan kehendak Tuhan akan terlaksana olehnya. Sesudah kesusahan jiwanya, ia akan melihat terang dan menjadi puas. Dan hampaku itu sebagai orang yang benar akan membenarkan banyak orang oleh hikmatnya, dan kejahatan mereka dia pikul. Sebab itu aku akan membagikan kepadanya orang-orang besar sebagai rampasan, dan ia akan memperoleh orang-orang kuat sebagai jarahan, iaitu sebagai ganti kerana ia telah menyerahkan nyawanya ke dalam maut, dan kerana ia terhitung di antara pemberontak-pemberontak.
Sekalipun yang menanggung dosa banyak orang dan berdoa untuk pemberontak-pemberontak. Ini menunjukkan bagaimana dosa kita disimpan di dalam tempat kudus. Dan Yesaya 4:53 menggambarkan bagaimana hal itu dipenuhi dalam realiti. Semasa menyambut perayaan, kita tidak boleh lupa untuk mengucap syukur kepada Bapa dan Ibu yang memikul semua beban dosa yang kita lakukan di syurga dan di bumi secara diam-diam. Tanpa darah pengorbanan Tuhan, kita tidak akan dapat menerima pengampunan dosa. Tanpa darah lembu jantan dan kambing, imam besar pun tidak dapat memasuki tempat maha kudus. Kerana ada pengorbanan dan kematian itu, barulah imam besar boleh memasuki tempat maha kudus dan upacara pentahiran dapat dijalankan. Akibatnya, dosa dipindah sepenuhnya kepada Azazel, iaitu syaitan si iblis. Mari kita lihat buku Efesus, bab 1, ayat 7. Sebab di dalam Dia dan oleh darahnya kita peroleh apa? Penebusan, iaitu pengampunan dosa, menurut kekayaan kasih karunia-Nya. Tanpa darah lembu jantan dan darah kambing, iaitu korban penghapus dosa, walaupun pada hari pengampunan dosa, tiada orang boleh memasuki tempat maha kudus. Imam besar diberi peluang untuk memasukinya setahun sekali. Tetapi dia tidak boleh memasukinya tanpa darah korban penghapus dosa. Darah korban penghapus dosa melambangkan darah siapa? Akhirnya, pengorbanan Bapa dan Ibu Syurgawi, biar kita menerima pengampunan dosa. Mereka telah membukakan belenggu dosa bagi kita yang diperhambakan oleh dosa dengan berkata, sekarang kamu sudah bebas. Semua dosa yang ditimbun dipindah kepada kambing jantan Azazel yang melambangkan syaitan, iaitu pemula dosa. Dan Azazel merayau-rayau di padang gurun dan mati agar dosa mereka dihapuskan sepenuhnya. Tuhan menetapkan proses ini dalam upacara hari pengampunan dosa. Mari kita lihat buku Wahyu, bab 20, ayat 10. Dan iblis yang menyesatkan mereka dilemparkan ke dalam lautan api dan belerang, iaitu tempat binatang dan nabi palsu itu, dan mereka bagaimana? Disiksa siang malam sampai selama-lamanya. Akhirnya, syaitan dikurung di jurang maut dan tidak dapat menipu umat Tuhan lagi. Dia akan kekal disiksa di sana siang dan malam. Beginilah kesakitan dan penderitaan Azazel yang berkeliaran di padang gurun yang sunyi dinyatakan. Dan iblis yang menyesatkan mereka dilemparkan ke dalam lautan api dan belerang, iaitu tempat binatang dan nabi palsu itu, dan mereka disiksa siang malam sampai selama-lamanya. Mari kita lihat ayat yang sebelumnya. Ayat 7 tertulis, dan setelah masa 1000 tahun itu berakhir, iblis akan dilepaskan dari penjaranya, dan ia akan pergi menyesatkan bangsa-bangsa pada keempat penjuru bumi, iaitu Gog dan Magog, dan mengumpulkan mereka untuk berperang. Dan jumlah mereka sama dengan banyaknya pasir di laut. Maka naiklah mereka ke seluruh dataran bumi, lalu mengepung perkemahan tentera orang-orang kudus dan kota yang dikasihi itu. Tetapi dari langit turunlah api menghanguskan mereka, dan iblis yang menyesatkan mereka dilemparkan ke dalam lautan api dan belerang, iaitu tempat binatang dan nabi palsu itu, dan mereka disiksa siang malam sampai selama-lamanya. Bab ini ditunjukkan berkali-kali. Jadi, kerja syaitan di bumi ini akan berakhir. Kambing jantan Azazel akan berayau-rayau di padang gurun yang sunyi dan tidak akan diselamatkan.
hanya kematian yang menantikannya. Hari ini, kita tidak akan lupakan kasih serta rahmat bapa dan ibu yang tidak terhingga dalam proses untuk menebus dosa kita. Jika pendosa dibiarkan mati sahaja, mereka akan dapat menikmati kemuliaan syurga kekal. Namun, mereka meninggalkan takhta kemuliaan dan menanggung dosa kita. Mereka datang ke bumi ini dari syurga, dan kehidupan mereka di bumi ini pun tidak mewah atau mulia dan tidak dilayani. Semua kehidupan mereka yang sakit dan menderita adalah demi kita. Hari pengampunan dosa ialah hari kita dibebaskan daripada dosa. Jadi kita sangat gembira. Namun di belakang takbir, kita harus ingat siapa yang terpaksa mengalami kesedihan dan kesakitan itu sebagai ganti kita, berharap bahawa kita akan mengucap syukur dan memuliakan bapa dan ibu atas rahmat mereka pada perayaan ini. Saya ingin tambahkan khutbah hari ini. Sekian, terima kasih.